Gehupst wie gsprunge, vun Lina Sommer. De Papa laaft im Sturmschritt rum, sei Kapp sitzt uf schlecht Wetter. Er hot jetzt grad en Brief kriegt vun so'me junge Vetter. Sei Hoor stehn Kerze grad zu Berg, sei schwarze Aache rolle. Was hot dann jetzt der Spring-ins-Feld mei Dächterle se wolle? Mei Lieb, mei Schä, mei äänzig Kind, mei Alles, mei klä Meische. Ne, so'n Frechdachs erschter Klass, ich bin ganz aus em Heische. Wart, Alterle, du kummscht mer recht, du werscht dich awwer erre, klopp du an annere Deere a, mer kannscht de gstohle werre. Die Mama steht vum Nähtisch uff, sie guckt em in die Aache, gebt em en Kuss un glättet em die Stern un tut ins Ohr ihm sage: Lieb Männel, alterier dich net un heer mer uff se brumme. Hoscht du net a meim Papa, sag, sei Dächterle genumme?